Terrorist rokno romnani bagai krak yaprina harzakha terrorist rokni financial sapuni lamono muthumna bagai tabu koksapna harzakha 2014 biswa hapango phaimani yagulni simi terrorist rokno romna bagai mantri bokrok modini naikil mungo kobama koksapna harzakha modini amahai krak yaprina harmani rokno toye khap furzakha financial action task force phainai 26 ni simi 28 jun salmari jorawo singapore FATF ni kaisa koklam panda tokmani arawa bharat ni bekhakte terrorist rokno kebengma yaprina harzakmano belaikeno boromni sakha omo haikeno hayungni joto hakotoni ozma rokno terrorist no kebengma yapri krak nahana bagai koikha bharat terrorist rokno kebengma yapri nahana bagai pakistan no kok kasarkha bharat terrorist rokno mechena hunke terrorism no rangni chubachu rinai a lama rokno mothangna nangnai bharatni omo hayung no boromrikha FATF Bureau report Kokkhorang